Усал шыҫӑ чирне операци тумасӑр ҫӗнтерме пулать. Ку мелпе ҫулсерен 100-110 ҫын усӑ курать. Фотодинамика терапи органсене упраса хӑварма пулӑшать. Ку меле Сывлӑх сыхлав наци проекчӗн онкологи чирӗсемпе кӗрешесси программа шайӗнче пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Туппай Сӗмӗлти Олег Каяхов ку сыватмӑшра пӗрремӗш хут. Унӑн сӑмси ҫине мӑкӑль-шакӑль тухнӑ. Иртсе каять пуль-ха тесе Олег пӑшӑрханман. Анчах вӑхӑт иртнӗ ҫем мӑкӑль ӳссе кӑна пынӑ. Вара килтӗм приема. Вот халь лечиться тӑватпӑр. Халь аптрамасть лайӑх. Ӗненеп, что чӗрлет тесе. Кӑмӑл туйӑмӗ Олег Каяховӑн аван, вӑл сываласса шанать. Ӑна фотодинамика терапипе сиплеҫҫӗ. Ку рак чирӗсене ҫӗнтермелли ҫӗнӗ мел тесен те йӑнӑш пулмӗ. Медицина тытӑмне ӑна 5 ҫул каялла кӗртнӗ. Фотодинамика терапине эпир ытларах рак чирӗ пуҫланнӑ вӑхӑтра усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Ку мел рак чирне операци тумасӑрах сиплеме май парать. Терапине эпир Раҫҫейре кӑларнӑ оборудованипе ирттеретпӗр. Лазер хирурги аппарачӗпе ӗҫлеме питӗ ансат. Вӑл шанчӑклӑ хатӗр. Фотодинамика терапине усӑ курни шалти органсене упраса хӑварма май парать. Лазер аппаратӗнче ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ пӗр пай та ҫук. Чарусем кӗртнӗ вӑхӑтра ку та, паллах, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.